mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon pour bomaten. Bondye i konnen ki zonm pa trustworthy. Si nou pou get dan John chapter 12, nou a kapab ganny konpran akoz. Konman en nasyon, mon krwar, depi ler LDS in vin o pouvwar, sanzman ladministrasyon, nou'n konn bokou keksoz ki nou pa ti konnen. En kantite keksoz ki'n ganny fer dan fernwar in vin dan laklerte, i reste ankor pour vin dan laklerte. Nou'n annan nou en ladministrasyon ki ti promet ki Sesel pou ganny en pli bon ladministrasyon ki kapab diriz Sesel. Sa ti ganny prononse sa. Me si nou ti pou ganny nou en pli bon ladministrasyon ki kapab diriz Sesel, eski ozordi, apre 4 an 7 mwan ki zot dan lofis, nou devret aksepte leskiz sorti kot LDS? Kestyon ki mon met devan nou tou konman Seselwa. Akoz LDS ti vin avek en progranm. Sa progranm ki zot ti met devan Seselwa, zot manifesto, ti enn ki ti pli bon pour nou. E ozordi, nou annan dirizan ki vin devan nou ek leskiz. COVID i vin en leskiz. Selman, dan lepase, ler Prezidan Faure ti koz lo COVID, tou keksoz COVID, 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 COVID. La nou bezwen dir nou osi. Tou keksoz COVID, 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 COVID. Nek nou viv avek leskiz. Me sa pli bon ladministrasyon pa ti sipoze pe vin donn nou leskiz pour zot failure. Zot devret vin avek bann rezondet akoz ki zot in fail. LDS in fail senpleman akoz ler zot in vini, zot in vin ek en sel lobzektif devan zot fron. Se pour zot pran tou sa ki pour zot, ki zot in deza prononse. Parski nou tou nou war, nek zot in ganny bann privilez. Zot in enjoy lo nou pour sa 4 an 7 mwan. Si ou war eski pri lavi ki priyorite, ki zot ti sipoze fer desann, zot pa'n kapab fer desann, eski ozordi zot vin sant nou tou sort kalite leskiz? Ki montre nou, zot in servi nou pour ariv o pouvwar. Apre, ki zot fer? Zot vin donn nou leskiz, zot vin demann ankor en manda. Mwan, mon krwar kot nou ete ozordi Sesel, nou bezwen et fran. Akoz nou pa zanmen pou kapab al pli devan ek ladministrasyon ki'n lalang ek nou toultan. Ki nou pou bezwen fer ek zot? We have to give them a taste of their own medicine. Zot a teste sa latizann ki zot in donn nou zot menm. Nou ava ekout sa video, apre nou a kontinyen sa konversasyon. Ou bezwen poz ou lekor sa kestyon. Eski ou anvi kontinyen dan sa menm direksyon avek tou bann promes kase, koripsyon, politik bon marse, viktimizasyon, lapreferans, lavi ser, fleo sosyal, lavant nou pei ek nou nasyonalite? Eski ou pou donn li ankor senk pour ki i kontinyen propaz divizyon e fer nou vin bann sitwayen dezyenm klas dan nou pei avek Arab konman bann senyer? Ler Wavel Ramkalawan dan lopozisyon, ti pe met labwet dan laliny pour lapes Seselwa, pour met dan bato pour li ganny eleksyon, i ti dir tou sa ki nou'n antann dan sa video ki la. E sa pour li, i ti pe donn nou en latizann sa. Me sa latizann in ariv ler pour nou fer li konnen, avek son group dimoun, zot pou bezwen gout zot menm. Le 27 Septanm 2025, nou pou bezwen fer zot teste zot latizann, parey mon dir. Annou depouy en kou tou sa ki'n ganny dir. Eski ou anvi kontinyen dan sa menm direksyon? I ti dir sa, prezan mwan mon demann ek Seselwa, eski nou anvi kontinyen dan sa menm direksyon avek tou sa bann promes kase? Nou anvoy son boul dan son kare. Koripsyon, politik bon marse, viktimizasyon, lapreferans, lavi ser. Eski ozordi lavi bon marse dan pei? Fleo sosyal, nou fek tande i annan bann child abuse in ogmante. Onorab Proporsyonnel in bezwen anmenn en mosyon dan Lasanble Nasyonal. Lakantite in monte plis ki ler ansyen ladministrasyon ti la. Savedir fleo sosyal in ogmante dan sa pei. Alors, nou pa kapab kontinyen dan sa menm direksyon. Lavant nou pei ek nou nasyonalite. Sa letan, i ti dir i annan sa. In deza deklare, Prezidan Ramkalawan, ki dan sa letan ki la, i pa'n zanmen donn paspor etranze. Mon pou mete kot in donn paspor etranze ler in vin prezidan. I dir ou, li i fyer li. I pa'n zanmen donn paspor okenn etranze depi ler i prezidan Sesel. Mon a mete, zot a trouve. Akoz nou pa kapab kontinyen en pei ganny gide avek mansonz koumsa. Mon bann frer, mon bann ser. Eski ou pou donn li ankor senk ki a kontinyen propaz divizyon? Ozordi dan Sesel, i annan plis divizyon ki zanmen. E fer nou vin sitwayen dezyenm klas dan nou pei. Nou rapel sa zafer sitwayen dezyenm klas ler zot ti dir labwet dan laliny, ozordi nou pa sitwayen dezyenm klas dan nou pei. Ki mon pou fer? Mon pou met en video ler mon fini la, pour zot trouve ki Arab in dir nou, pour dir keksoz ki zot fer deryer rido ant de gouvernman pa konsern nou. Zanmen nou'n annan en ladministrasyon ki'n o pouvwar kot en etranze, Arab, i vin fer lensilt. Sa mon apel lensilt, mank respe nou konman nasyon Seselwa. Ek sa i dir avek Arab konman bann senyer. Ozordi Sesel, Arab pa bann senyer, pourtan bann Arab ki pa ti oule sa letan, parey mon dir, ti'n met labwet dan laliny pour anvoy ek nou. Pour nou anvale, pour kous nou, pour met nou dan sa bato. Zot bato i plen, zot ganny pouvwar. Ozordi, Arab i pli move ki senyer anba ladministrasyon LDS. Akoz mon dir sa? Arab i fors zot donn li go ahead pour li fer son devlopman lo Lasonpsyon san lotorite donn zot go ahead. Legzanp, sa airstrip, Planning pa ti ankor aprouve a, selman in fini extend. Ki apele sa? Ozordi, IDC pe emphasize pour fer konstriksyon sa lotel marse laba, e dapre lenformasyon ki nou annan, sarze etranze pe degaze pour fer sa lotel Arab laba. Ki mannyer i apele sa? Sa ki met lema, nou bezwen koz lo la. Met lema dan montanny, apre zot dir zot pa konnen, pa le donn interview medya. Sa ki tous nou lanvironnman, li menm li Prezidan ti dir zot pa pou touse nou lanvironnman. Apre, i pa kontan ler medya i al fer coverage. Fer miray kot Cheval Blanche. Ler i dir zot, zot in fer ilegal, nou pa'n ganny interview ek personn. Ek personn ankor. Kontaminasyon lanmar, nou pa'n ganny interview personn ankor. Konbyen medya ti fer coverage? I napa follow up, eski ozordi Prezidan Ramkalawan prezan in vann nou sa marsandiz nou'n aste, ozordi ler li la dan Laprezidans, tou sa ki li in met devan dan sa pti video ki nou'n ekoute, pe ariv ek li menm li. Ki konklizyon ki nou kapab tire? Ki mannyer nou pou kit li la menm? Sesel, mon ti a kontan zot get sa video, tou sa bann pti bout ki mon'n mete, ek sa ki mon'n dir, la mon krwar zot pou'n deza fini konnen ki zot fodre fer le 27 Septanm 2025, san ekout nanryen ki Prezidan Ramkalawan ek LDS i annan pou dir nou ankor. Sa i apel bann promes ki'n kase sa. Sa i apel, ansyen Prezidan Michel ti dir zot zalou li, akoz i ti pe ganny kritike. Ansyen ladministrasyon ti pe ganny kritike ek sa bann zafer. Me ozordi pe ariv avek zot plis ki zanmen. Mon ava kit sa pti video kot Extension Airstrip in fer laba, san lotorizasyon, konm levidans. Apre, kot Arab i dir nou, nou pa devret konnen ki pase deryer rido, sanmenm sa ozordi nou dan grenn sa. Swiv sa video. What happens behind the scene between the government departments when they speak to one another, this is none of the business of the citizen of Seychelles. E nou ti al verifye. Resers ki SBC in fer i montre ki serten louvraz lo sa runway in konmans preski en mwan avan ki Minister Lanvironnman ti donn son laprouvasyon dan en dokiman date le 15 Novanm 2023. E avan ki Notice of Authorization i ganny donnen le 17 Novanm 2023. Sa dokiman, Notice of Authorization, i ganny anvoye kot Planning, ki apre donn laprouvasyon final. Dan dokiman le 15 Novanm 2023, Minister responsab pour lanvironnman ti demann plis lenformasyon lo metodolozi sa proze e kantite letan ki i pou pran. An servan zimaz satelit Sentinel, nou ti kapab war kan ki travay ti konmanse lo sa runway an Oktob 2023. Zimaz Sentinel i trouve dan database Copernicus, ki en progranm Linyon Eropeen pour lobzervasyon Later. Sa bann satelit i fer letour lemonn. Plizyer lakonpannyen, lazans pour bann progranm lespas i servi zimaz dan Copernicus, ki parfwa pli azour ki Google Earth. Tou le 5 zour, sa satelit i tir en portre Assomption. Zimaz 2022 i montre ziska kote sa runway lo Assomption ti arive, e ziska le 3 Oktob lannen pase, sa runway ti ankor parey. Apartir le 8 Oktob, ou kapab war serten travay ki ti pe konmanse lo sa bout runway ki obor Dine Disab. Sa ti vin pli vizib apartir le 23 Oktob. Ant le 23 Oktob ziska le 7 Novanm, ou kapab war en kantite sa ki parey disab konmans ganny mete lo kote les runway. Avan le 15 Novanm, dine disab ti'n osi fini konmans kase, e sa ti kontinyen ziska ler proze ti terminen. Lo kote gos lekran i montre zimaz runway avan ki sa proze i konmanse, e lo kote drwat i montre zimaz runway 2 zour avan ki laprez i ariv Assomption. E la mon anvi dir avek zot, i annan bokou dimoun ki koz kont bann politisyen, ki dir politisyen isi, politisyen laba. Me mon anvi dir avek zot ki lepep Seselwa, e zot ki la ki pe ekout mwan, zot, zot annan sa latizann ki geri politisyen. Konnen kote sa latizann i ete? Sa latizann i dan bwat vote. Letan en politisyen i donn ou lenfirmite, tenny son dife dan bwat vote. Servi sa pouvwar ki ou annan. Letan ou al vote, fer sir ki ou koriz li. Pa zis plennyen. E mon fatige tann dimoun ki zis plennyen. I plennyen pandan 5 an, me selman letan zot donn li sa latizann ki pou geri politisyen avek, i pa servi, e ankor enn fwa, i kontinyen plennyen ankor. Alor, servi sa latizann.